Prezidente Repúblika José Ramos Horta to'o iha rezidénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha oras tuku 11 liu minutu 30 hodi presta omenajen ikus ba saudoza Doutora Isabel Ferreira Ruak, espoza Primeiru-Ministru. Doutora Isabel Ferreira hakotu iis iha nia rezidénsia Metiaut, Dili iha loron 18 fulan Juñu tinan 2023, iha tuku 8 liu minutu 48, domingu kalan, tanba sofre moras kankru. Rona novidades ida-ne'e iha loron 19, segunda-feira dadeer, tuku 11 oras Timor-Leste, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hakat kedas ba rezidénsia espoza Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Doutora Isabel Ferreira, hodi hato'o profunda sentidu kondolénsia no presta omenajen ikus ba saudoza. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika mós enkoraja Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho nia oan na'in-tolu, hodi nafatin forsa no pasiénsia simu situasaun tristeza ida-ne'e. Nune'e iha tuku 12 meiudia, Prezidente Repúblika fila hikas ba ninia rezidénsia Metiaut, hodi deskansa hafoin hato'o omenajen ba mate-isin Dona Isabel Ferreira. Reportajen Selfiana Kae, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.